Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Police khan tu illegal immigrants khan ke Nagaland te humabo nodibo nimite steps khan tu loise koi kena khobor tu janai di ase. Ajikali Bangladesh para bishi manu khan tu India te humai kena etu khan tu Nagaland te bi humai ase koi kena khobor pa pichete police khan tu etia tu illegal immigrants etu khan ke humabo nodibo nimite interstate entry point sab aro check gate sab te tu strict kuri dishe aro Dimapur railway station te bi tinta jaga tu check kuribole rakhi dishe. Etu la opor te Commissioner of Police Dimapur KV Toso Pepper koishe public aro NGO, civil society organization kiman ase suspect activities paishe koile tu opor te number di kena etu thake te contact kuribi koi ase. Etu ekla nohoi hoile bi Commissioner of Police pra number tu di kena ase, Niuland aro ACP SB Crime aro Chumukedima etu khan la opor te contact number sob di kena ase. Kunba suspect thakishe koile etu khan la opor te jaldi khobor tu kuri dibi aro police khan pra jai kena suspect khan ke dhoribo koi ase. Etu la opor te concern kuri kena RPP, Rising People Party, etu khan pra bi koi ase Survival Nagaland Movement tu etu tu initiate kuribo lage koi ase. Tai khan pra etu koa tu Mokokchung te 2007 te Mokokchung Ao Student Conference etu khan pra Survival Mokokchung etu launch kuri kena tai khan tu immigrants khan ke khetai dishe, etu la opor te sai kena etu idea loi ase koishe. Dimapur aro Kohima te ami khan saas loi thaka hawa tu bishi biya hoishe koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te etu jani paise, Central Pollution Control Board khan para koise Dimapur te tu rasta bishi biya hoi kena dust ulai aro waste khan jolai thaka para etu letra jola para dhunga bishi ulai aro gari khan para bi purana hoi kena bishi dhunga khan tu ulai thake, etu khan para hawa tu bishi biya kuri dishe aro Kohima aro Dimapur city te tu kiman air quality tu permit kuri kena ase, etu la opor te bishi biya hoishe koi kena janai di ase. Nagaland Pollution Control Board khan tu awareness campaign on National Clean Air Program etu tu Livingstone Foundation International Dimapur te Saturday te organize kurishe. Etu time te tai khan la member Yanthungo Kikhein para etu la opor te kotha tu kurishe. Kikhein para koishe Nagaland te 39 air monitoring station 10ta district te tu ase koishe aro NPCB khan tu air quality Kohima aro Dimapur la tu 10 sal para sai kena ahi ase koishe. Program te kiman jon ahi kena participate kurishe, tai khan para ekta oath loishe aro air quality improve kuribo koi kena 10ta action point loishe aro tai khan sab plantation drive bi kurishe koi kena etu khobor tu janai di ase. Chief Minister para mon khushi hoi kena Nagaland government la side para rupees 1 crore 50 lakhs tu Hokato Sema ke award kuri ase. Tai para Olympic te jai kena medal jiti kena Nagaland la nam dangor kuri dia nimite. Chief Minister para etu bi koi ase, etia tu state government tu union government ke request kuri kena Hokato Sema ke tu Arjuna Award tu dibole koshish kuribo koishe. Etu ekla nohoi hoile bi tai para Indian Army aro Ministry of Defence ke koi kena Hokato Sema ke tu promotion kuribole etu bi mang kuri dibo koi ase. Hokato Sema tu fourth ulaishe 2024 World Championship aro tai tu seven, dunia te seven rank te ase koi kena etu janai di ase. Manipur te Saturday te aro jhagra tu ulaishe koishe Jiribam district te aro choi jon tu morishe koi kena khobor jani pa ase. Sources hisab te etu jani pa ase Manipur la Jiribam district te aro Saturday te notun violence tu ulaise koishe. Suspected Kuki militant khan tu ahi kena ekta manu para ghumai thakishe, tai la ghor para ahi kena tai ke mari dishe koi ase. Incident tu bosti phane hoishe koishe, jun tu 7 kilometer district center para dur te ase koishe. Militant khan para tai ke mari kena pola time te dusra group khan ahi kena tai khan bitor te gun battle tu hoishe, jun tu te aro char jon tu morishe koi kena khobor jani pa ase. Mizoram la capital Aizawl te heroin aro ganja khan loi ja time te police khan para aat jon ke arrest kurishe koi kena khobor janai di ase. Mizoram laga Excise and Narcotic Department khan para koi ase aat jon ke tu arrest kurishe, jun tu te duita tu Assam para ase koishe aro ekjon tu Manipur la ase koi kena etu khobor janai di ase aro tai khan ke tu tinta alag jaga para dhorishe koishe. Sources hisab te etu jani paise, department la spokesperson PT Zoramthanga tai para koishe, first te excise official aro Assam Rifle khan para manu ke dhorishe Falkland area Aizawl te, aro etu time te tai khan la hat para 220 grams heroin tu dhorishe koishe, aro tai khan para char jon ke bi arrest kurishe koishe. Aro dusra incident te Young Mizo Association khan para 105 kg ganja etu dhorishe koishe, etu bi Aizawl te duita jaga para. Aro etu la connection te char jon ke arrest kurishe koishe, aro tai khan tu sab Mizoram laga ase koi kena khobor tu jani paishe. Tai khan ke arrest kura pichete etu jani paishe, tai khan tu ganja khan tu Meghalaya aro Tripura para ani kena Mizoram te youth khan logote bikri kuri thake koishe. Tai khan aatjon ke arrest kura khan ke toh sab ke Narcotic Drug and Psychotropic Substance Act etu la opor te book kuri dishe aro court la age te pesh kuribole ase. Tripura te Rabindranath Tagore College te tu ekta student ke ABVP etu la member khan para marishe koishe aro police khan tu etu la opor te FIR registered nokori kena ase koi kena etu bi khobor jani pa ase. Sources hisab te etu khobor jani pa ase, Rabindranath Tagore College Tripura te ekta manu la naam tu Dhruv Chaudhary ase, tai ke tu BJP affiliated kori kena thaka student body ABVP etu khan para ahi kena tai ke marishe koi kena khobor jani pa ase. Report hisab te etu bi jani pa ase, etu manu tu Muslim community minority la ase koishe, aro tai ke tu physically mara ekla nohoi, hoile bi tai ke jabardasti Jai Shri Ram etu kotha koribole dishe koi ase. Aro ekta manu tai la sathi para tai ke modot koribole koishile, aro etu ke bi marishe koishe, aro etu khan ke Facebook account te bi etu slogans khan tu upload koribole jabardasti korishe koi kena etu khan jani pa ase. Piche te principal para intervene korishe aro jen tene etu tai khan ke mari thaka la opor khan kai hatai kena etu manu ke tu bachaishe koi ase. Situation thanda hua piche te Durjoy para piche te ABVP students khan la opor te tu Balishgarh police station te September 6 te FIR tu lodge korishe, hoile bi police khan para itia tak tu FIR likhi dia nai koi kena jani pa ase. Assam te illegal online trading etu scam ula ke dhoribo nimite SIT tu form korishe koina Assam police khan para khobor janai ase. Assam laga online trading scam te manu khan ke dhori ase, hoile bi bishi manu dhoribo napari kena polai kena ase. Etu nimite, etu khan ke dhoribo nimite Chief Minister Himanta Biswa para Saturday te announce korishe, state government tu Central Bureau of Investigation khan ke case tu dibo pare koishe. Etu la connection te Assam police khan para SIT tu form kori kena ase, Enforcement Directorate, Income Tax, etu khan sab mili kena ase, aro district level, district police aro CID sab khan para mili kena investigation tu kuri ase, hoile bi itia tak tu kunba manu tu polai kena ase koishe. Etu case para evade kori kena pola khan ke dhoribo nimite 14 SIT tu form kori kena ase, aro Assam la CID etu khan para case la opor te tu chanbin kuri ase, aro tai khan para tu Dibrugarh te prime accused ke dhorishe, etu la opor te bi CID khan ke chanbin koribole di dishe koi kena etu koi ase. DGP para etu bi koi ase, duita police personnel bi etu te involve kori kena thakishe, etu nimite ekjon la naam tu kati dishe aro ekjon tu suspend te rakhi dishe koi kena etu bi janai ase. Hamas khan para last week te choita hostages ke mari dishe, ekta tu US la citizen thakishe, tai ke nomara age te tai la video tu banai kena itia viral kori di ase koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te etu jani pai ase, etu US laga hostages manu naam tu Goldberg Polin thakishe, aro tai ke nomara age te Hamas khan para ekta video tu banaishe, aro etu video ke tu viral kori di ase koi kena etu khobor ulai ase. Etu video te hostages para tu tai khan tu Hamas khan laga captivity kiman dukh pai ase, etu la kotha khan koi ase koishe. Aro tai ke last wish kobo dishe, tai la ama baba aro family members khan ke tai kiman morom kori thake, etu khan laga kotha tu kora dikhi ase koishe. Etu ekla nohoi, hoile bi video te enka dikhi ase koishe, hostages khan tu Israel government la opor te tu bishi bia pai thaka kotha tu koi ase koishe. Kile mane Israel government khan para ceasefire tu nokori kena continuously bombardment kora nimite Hamas khan para tai khan ke bishi torture kori ase koishe. Pichete Israel sources khan para koishe, Gaza te aro 100 nishina hostages tu Hamas khan logote thakibo, juntu te 70 nishina tu jinda thakibo koishe. Hoile bi Hamas khan para koishe, tai khan tu Israel para kotha namani kena aro etu hostages khan ke bisara shuru korishe koile tu tai khan ekta ekta kori kena sob mari dibo koi ase. Khobor tu iman te shesh kori ase, jaldi hi notun khobor tu loi kena apni khan logote ahibo. Apni khan Nagamese North East logote update thakibi, khobor tu apni khan logote hudai ahi thakibo.